оригинальной гожтэт. Ӵар та копия но ӧвӧл, зэмзэ но тӥни таӵе гожтэт. Лыдӟиз-а сое Иосиф Алексеевич Наговицын, ми со сярысь жаляса вераны ум ни тодӥське. И та музъем со Соловки шур муӵысь, кытын кыбемын вал Кузебай Герд мукет узникъёсын ӵош. Ӵапак со кык арня вискын, ми тодӥськомы ни, 1111 мурт ыбемын вал, нош оглом 7000 адями. Со ваемын татчы, музее, но со утиське милям музейлэн фондъёсаз. Нош кызьы Герд сярысь вераськод, солэсь кылбуръёссэ уд ке кылзы. Но выль кылбуръёссэ, кудъёсыз удмуртъёс, удмурт егитъёс, удмурт тодосчиос, кылбурчиос туала вакытэ гожъяло на. И соин ик ми ӧтиськомы тӥледыз музее пуксьыса, ойдолэ вераськом Кузебай Герд сярысь, асьме улонмы сярысь. Ойдолэ.